Пурнӑҫра пулса иртекен ӗҫ-пуҫа ҫутатасси журналист ҫӑкӑрӗ. Ҫапах та кашни ӗҫри пекех кунта та чылай кӑткӑс самант. Вӗсене татса пама чылай чухне журналистика этикин кодексӗ пулӑшать. Хыпарҫӑсен ӗҫӗ-хӗлӗн кӑткӑс ыйтӑвӗсене информаци политикин министерствипе общество палатин членӗсем анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Журналист ӗҫ-хӗлӗнче ҫӗнӗ хыпара халӑха пӗлтересси чи кирли. Анчах та массӑллӑ информаци хатӗрӗсем умӗнче паянхи кун тата та ҫивӗчрех ыйту тухса тӑрать. Хыпар тӗрӗслӗхӗшӗн, ҫӗнӗлӗхӗшӗн тата никам шухӑшне вӑрламасӑр ӗҫленӗшӗн туллин явап тытма тивет. Информаци политикин пӗтӗмӗшле аталанӑвӗпе журналистикӑри этика ыйтӑвӗсене Общество палатин членӗсемпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви ирттернӗ анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Общество палатин членӗ, журналистика ветеранӗ Валентина Иванова паянхи журналистсем тӗрӗслӗхе ҫутатма шикленеҫҫӗ тесе палӑртать. Влаҫсен чӑн ӗҫ-хӗлне, пурнӑҫра мӗн пулса иртнине чӑн куҫпа мар, политикӑна е идеологие пӑхӑнса пӗлтереҫҫӗ тет вӑл. Валентина Андреева министр палӑртнӑ тӑрӑх вара информаци уҫлӑхӗ чылай ҫӗнелнӗ. Унпа пӗрлех журналистсен ӗҫӗ-хӗлӗ те. Интернет-порталсем, блогсем, хаҫат-журналпа радиопа телевидени саманапа пӗр тан утма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ хыпар пирки эпир каламасан ыттисем пирӗнтен малтан пӗлтерӗҫ тата пур чухне те тӗрӗсех мар, тет Валентина Андреева министр. Ҫавӑнпа та тӗрӗслӗхе ҫитересси те тӗп тӗллевсенчен пӗри пулса тӑрать. Халӑхра анлӑ сарӑлнӑ Капру портал та чӑн сӑмаха кӑна пӑхӑнать. Ахальтен мар ҫак сайта кунсерен вӑтӑршар пин ҫын кӗре-кӗре тухать. Капру обществӑпа правительство хушшинчи кӗпер евӗр. Ҫитес вӑхӑтра вара тата тепӗр интернет-ҫӗнӗлӗх – геоинформаци картти ҫуралӗ. Ӑна хатӗрлесе ӗҫ тапранӑ та ӗнтӗ. Ҫак карта ҫине республикӑри мӗнпур кил-ҫуртпа ҫӗр лаптӑкӗсене, инфраструктура объекчӗсене палӑртӗҫ. Вӗсем кам харпӑрлӑхӗнче тӑнине те ҫырса хӑварӗҫ. Информаци политикин министерстви ҫак ӗҫ-пуҫа пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Регина Тимофеева тата Николай Яковлев.